ताबदा यामना नुंगाइतबा पाव अमा हाना मयामदा शेयर तौजगे लिलोंगदगी हॉस्पिटल दा लायेंगनबा पुखलकपा अमा कोविड-19 पॉजिटिव ओइरमगनी हाइना रिफर तौनरिङैदा सिरे यामना लेबक थिबा थौदो अमा ओइना थौबाल डिस्ट्रिक्ट की लिलोंग हौरैबी मखा लेकाइदगी मियु अमा हॉस्पिटल दा लायेंगनबा पुखलकपदा कोविड-19 पॉजिटिव ओइरमगनी हाइना सिंगनबदगी डॉक्टर सिंगना मथंग मथंग रिफर तौनरिङैदा लायेंगबा ngamdana लेखिद्रे लेखिद्रबा मियु एदुगी ममिंगने एमडी इकबाल खान से कुंथ्रागा मंगा अपोकपा अब्दुल अजीज कौवी हौखिबा तांग कुनगा मरीदा स्कोर होनबा वाबा अमसुम मसादा लीवरगा मरी लैनना नाबना मरम ओइरगा मसांग amlaktabadagi लिलोंगदा लेबा प्राइवेट क्लिनिक अमदा फर्स्ट एड पीरबा मतुंगदा नुमित अदुगी अहिंगदा जेनिम्सदा एडमिशन तौरगा ICU दा लेरखिबने ngasi ayuk mahakpu yengliba doctor aduna operation darkar oire adubo operation adu mafam aduda tawbagi khudong saba laiti haidun RIMS hospital gi manakta leiba private hospital lamyan mada refer torakpadagi mafam adu tamna lilongdigi patient adu puduna admit tawnaba honabada yaraktabadagi RIMS ki emergency da amuk puraga satki adubo RIMS ta anaba adu mingsalaba matungda yengbiu yadabadagi jenims ta purakpada nungthilpung mari tabada jenims ki get yoramdaida lekatnaba ngamdana lekhidabane ngasigi thaudo adubu nungaitaba amasung pianaba phungdoladuna lilongda leiba darul ulum madrasagi secretary Hazim Haijudina pauksi asida phungdokhibada ngasi leikhidaba miyo asi lilongdagini aduna lilongdagi lakpa miyo sing asi covid-19 paklamgani haibagi singnabana maram oiraga doctor singna laithokpadagi siribane patient asi masagi anaba amana leikhidaba oirabusu anaba miyo amada doctor sing utkiba thawangdu yamna lebak thibane Manipur Sarkar na Thabal district ki miyoy layengba yaro heba order laibra natragana minority Muslim layengba yaro heba order ama lairabra COVID-19 asi maliyam gi oina thengnariba laisat amani state government asu lockdown amasum curfew thamduna laina asi ngak senaba yamna kana hotnaringai serekta asiguma thawong asina anabi imung munung amasum district asigi miyamda thamoi sokale COVID-19 nataba atai anaba singna narakpa miyoy sing yum da adum lasilagadra thagdo asina state asida laiminariba kangrup masel gi marakta yengthinaba amasum nungsinadaba thawong oirakloi haningai leite maramaduna asiguma thagdo asi matungna amuk hana thoktanaba Manipur Sarkar na hotnapam thui haina pendaba ofum kya phungdorakhi atopa maroiba paw amana museum ngak senaba lakiba CISF ki personal taraga mathoi Health Minister L. Zel Tukumar gi imung munung yemiyo any COVID-19 positive oire State Minister N. Biran ngak sinaba lakiba CISF personnel marfu gi manung da taraga mathoi COVID-19 positive oire marak asida hauji sarkar asida Health Minister oireba L. Zel Tukumar gi imung munung yemiyo any COVID-19 positive oire amaromda CM Office Bangalore gi Darshan House da hangba COVID-19 command control room da leba staff ama COVID-19 positive oikiba aduna maram oiraga CM Office premises asi cantonment zone oina laukthokrai Presna phangwa pawgi matung ina District Minister N. Berenda khulai paibisingi akanba threat lai haiduna Home Ministry na Minister ngak sena patharakiba CISF personnel marfu Impal da thunglaraba matung hauji na gari da leiba Bell Academy amasum airport da leiriba CISF ki Surya block da quarantine tawduna leibane makhoi singadu test tawbada airport da leiba CISF ki Surya block da leiba personnel taraga matu asi ngasi COVID-19 positive oire haiba confirm tawkhibin haina su pawsina makhatari Atopa maroiba paw amanum COVID-19 gi hotspot oirakpadagi RIMS thingzinkhre RIMS the nurse ani yawn staff mari COVID-19 positive oire Manipuri khwaidagi sauba ana layeng pham oiriba RIMS hospital gi general ward sing da leiba anabasing amasum staff sing da paksana COVID-19 positive oiba thengnabadagi emergency yawn RIMS hospital khudaktagi thingzinkhre adum oinama isolation ward ki manakta leiba flu clinic amade BRDL laboratory di hanagu mathok tawgani hospital authority digi phangma pawgi matung ina ngasi hospital asigi dharma nephra ward laying duna leiba miyoi manga positive oiba thengnare hairi makhoi manga asigi manungda miyoi ahum amana chronic kidney failure nabani loinana atoppa ani asina heart ki leina nabani hairi makhoi manga ma hospital asida aru film da lekatnari hairi loinana numit kharani gi mamangna positive oiba thengna ki ba hospital asigi grade 4 oina thabak tawba miyoi adusu hauzik pneumonia gi stage yoksilaktuna pibam yam luna leiri hairi hospital asida staff oina thabak tawba miyoi mari amasum ngasi positive oiba thengna ki hairi makhoi singadu nephro ward duty taba nurse ama dialysis ta taba nurse ama ECWL da taba lab technician ama amadi attendant amani hairi ngasi positive oiriba nursing asigi manungda tha nipan gi napuri bi amasu yawi hairi makhoi mari asi tharaga hospital asida ngasi puna miyoi mapan positive oiba thenaki mamangna positive oigiba sing adu tharaga hujik phawi ona hospital asida positive oigiba mising puna taraga manga sukhrei positive oiba thengnaraba miyoi sing asigi
contact tracing tawbagi thabak sing khudaktagi haukibaga loinena hospital asida anauba anaba amatta layengdanaba firep laure hairi hana hospital asida layengduna leiriba miyoi sing yauna hospital asigi staff punama covid-19 test tonaba thawrang sing paikhat pa haure hairi hospital asida mathau tawduna leiriba staff lising ani rom gi manungda hojik phawada staff sahum gi yankhai rom test tawkre haina paw sina makhatana hairi RIMS ki medical superintendent professor CS Arun Kumar na thadorokpa Serol amagi matung ina hospital asigi department head singda magi department singda lairiba covid-19 gi test tawdriba staff singi list pikhalakna bakhangalakli amaromda hospital asigi staff karana pauksi asida phongdorapagi matung ina ngasi nauna miyoi kya positive oiba thengnariba ward asida duty tawduna lairama nursing amadi attendant sing asigi quarantine tawnaba mafam pibidabana ngasi gi oina magi mayum singda hanakhre masina laiset ase atopa mafam singda sandornabagi masa ama ohelakpa yai hairi ngarang pauksi asina phonghiba pawda RIMS the grade 4 oina thabak tawba kaisamthong elangbam laikai digi miyu ama positive oire haikibadu kaisamthong elangbam laikai oiramdre miyu edu laikai asiga naknana atopa laikai amadigi oiram lehane health department digi paw amana su phongdorakli maraksida atopa yamna maru oiba paw amana mu thawbalda doctor ahum yauna miyu kuntraga manga positive oire ngasi kharanigi mamangdagi hauna Thawbal district ki tongan mafam singda covid-19 ge laisat asi mirakta park sana sandorakpa thengnaduna hana positive oikiba singa sokna samnaba singi test sathabada ngasi su doctor ahum yauna miyoi kuntraga manga nauna positive oiba thengnare BRDL RIMS ta ngasi chathakiba RT-CPR test district asigi oina miyoi taraga taruk positive oiba thengnarakibaga loinena Waiko Mani Girls College district asigi mobile team na sathakiba test miyoi mari amade Thawbal district hospital sathakiba test miyoi taraga manga positive oiba thengnarakibane Thawbal gi phangma paw gi matung ina ngasi positive oiba thengnakiba doctor ahum adu Thawbal district hospital puba doctor singni hairi loinena district hospital asida ngasi covid-19 gi test tawkiba aduda mamangna positive oiba thengnakiba Thawbal kaithelda hardware gi dukan phama miyoi adugi mayamba ahan gi imungi miyoi manga chu positive oiba thengnare masida su natana miyoi adugi hardware dukan adugi parengda leiba atopa dukan amagi sahi nipan mukta ngairibi nupi masa amasu ngasi positive oiba thengnar haina su pawsina makhatari adusu yamna su nungai te mem sigi pawsi atopa yamna maroiba paw amana mu Susampurda pharmacy phamba ama positive oire Susampur district hospital mayada pharmacy ki dukan ama thabak tawba miyu ama nauna covid-19 positive oirakpa thengnari haina mafamdudagi phangba paw amana hairi Susampur district hospital manakta pharmacy phama miyu ama covid-19 positive oirakpaduna maram oiraga district hospital asigi meter yankhai gi akoibada leiba pharmacy hidak yonpham punama khudaktagi thong hangdanaba district administration athingba thangkre hairi hiramasigi matangna district magistrate Susampur su oiriba district disaster management authority ki chairman Pawan Jadab nangasi thokiba order ama nahai hokiba July 19 de district magistrate na thokiba yathang amada district asigi mafam punamakta sanagani haina lakthokiba CRPC gi section 194 makhada athingba aduda pharmacy sing natragana hidak yonma dukan sing natana atai laron itiki mafam sing thong lonanaba wafam pankhi haina su pawksina makhata na phongdorokli atopa yamna nungaitaba paw manu doctor na Layengnu Yadabadagi Anaba Sire masagi oiba anaba ama Imphal da leiba doctor amanda layengbadagi masa khara phagalaglaba matungda amuk ngamlaktre haidun layengba lakpada doctor aduna layengbu Yadabadagi Anabadu Thawbal district hospital da matam khara layenglamlaga hawkiba irai amasum thangjagi lonaba ihingda laikhidrei thajaba yaba mafamdagi phangba paw man hai masagi Sahi Kuntragani Parom Suraba Yumnam Nilakanta Koba Miyu Ama Jun Tarago Humdoida Imphal Leiba Lanai Doctor Amagi Mayumda Layengki Zontis Yauba Anabadu Doctor Sina Hida Khara Tharakpadagi Phagalaba Matungda Masa Nungairaktre Haidun Amuk July Kungamathuida Layeng Basatki Adubu Anabadu Thawbal district gini district asida COVID-19 gi laisat sandorakpana maram oiraduna Doctor aduna mahapur layengbiyu haiba yakhidi haina maral siri tungda mahak Thawbal district hospital pukhatuna layenglaba matungda handakta laikhidabin haina su pawksina makhatana phongdorakli aduga atopa maru eba content masang khatanga mayamda share tawjaramge travel history leitaba miyoi taruk yauna puna miyu yankhai gi mapan COVID-19 positive oire haukiba pung kunga mari asigi manungda travel history leitaba Thawbal district gi miyoi manga amasum Imphal West gi miyoi ama yauna puna miyoi yankhai gi mapan COVID-19 positive oirakpada ya haujuk pawbada state asida COVID-19 gi case asi lisingani ga saniga kuntraga manga yaukhrei masigi manungda miyoi lisinga chama kunga matoi recover tawkhibadagi active case asi satre ka taraga mari leiri haina Manipur sarkar gi health department gi spokesperson Dr. KS Hasikumar mangang na thadorpa Serol amana hairi
Serol asina makata na hairi bana COVID-19 positive oikraba miyo yangkhay mapan adugi manungda nifu ko humdoy na nupani aduga taraga taruk na nupini makoy sing adudi Imphal West dagi taraga taret kaksing dagi mga Tamenglong dagi ahum amasung Thawal dagi taraga marini Thawal dagi miyo mga amasung Imphal West dagi ama natana atay di mapalam dagi halaki bangak tinenisu pawsina makata na phungduragli. Thank you.